to pini nili tu ma la pherangke amai pen Karbi Anglong rat tu makan East West Karbi Anglong rat tu makan kapacini jalan ma bangla lo ke damtang nili result fangdet pen puthot tarik phor ni dak Asam angkang coto pugali bonta India angkang long kang tangkring is National Party BJP party along nili kacepa okdun alama puthak mate pini bangke nili officially dak APHLC Central Committee nili Ladakh President Secretary tumapan parapsi nili hoy pen dak arona teng pen alang itum long pini kacepat di dun labang so alama puthak sinili pini kado ko Karbi Anglong rat tumapan kacetan ponji pan sinili labang so press media long wang lo lapen la chot kalisi pini nili la resignation letter kacepi alama puthak chot kalisi pini bangke ningrong mimi alam lapen penangan kedamtang isibet asong along ke klaim rapiat Winson Teron alang li lo lapen alang li bangke HSDF pen aprang bang ini tum APHLC long klaim rapiat lo stame apitu abang ku bang abang kelang itu mabang puthot HSDF isi regional political party alang itu mamahang patheksi alang itu Ladakh APHLC song pen alang itu nabe nang ciodon bum stame nono bang kelalo nili labang so APHLC long kecil oson nang taksi alang itu stame alang tuma area lo kasis lo kado gawe HSDF lo pen ke pini Ladakh APHLC along ke claim kedam dun abang ku bang pisai de lo sinili tum kado gawe alang litum tame HSDF long pen COC la pen nili tame arona teng pen pini labang so APHLC along nili phanangi tangar pu pen nili CO pamesi pini Karbi Anglong arat kado gawe tuma phans tame je la puson ammu ke bang we apong kerem lem tet aparti long ke dodun de derra Ladakh ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke Japon kang tangkring Dr. Tuliram Rong hang alang li ke Japon BJP sarkar along si ilitum kato kabe doan Karbi Anglong ras tami alang itu malong si cetu lapen cerap dunangi pusi nili tamai hin pen kapacini kang tu kalang lo pini nili tum lon Ladakh media theng no mate pherangkia to matheng no ke wang atum ana bangke non la ke damtang long pho ILA pen ke haitang MLA candidate atum phan ke wangji 12 tarik ni si outtaking doi pusipu alang atum phan semi kore ke deng labang suarni dam det lo pelotang te ke chengsi BJP atum mass joining a program along nili tu mahin pensi BJP apo ho la pen BJP apo tu pa bang nili tu kacikup dun ji apha la pen BJP apo ho kacarbak dun ji apha nili tu mahin pensi jatra kuri po mate nili tum si cheng pon pop sin nili tum pini nang tum rangkiang nu mate Karbi Anglong arat atumang no pini labang so media pen nang tum aphan pacini pon ila arlo pen ke cerap no upuji cerap me po de arlo pen ke cerap dun pelotang ten nili lang mili long ke haladak ke kedamtang MP election ke nili tum si 80% 85% nili tum je pahay to APHLC song pensi haladak baddu avokars patavelo nili nu to joinil haladak lapenon BJP atum kaduk kawe along stame ke high lap lapen ke high percentage ke ong 9 ingkan stame non lang mili along left wing along ke non nang litum Ladakh report along nang litum lang lutang nili tum thek long left wing nili gedo nili rong nili phanang tang adar bangke nili non gidam tang bang kan nili cepat nili cepai pon da BJP phanta tang te gona nili arlo pen nili cerap dun pu lala yep along pen nang Kewangji MLA Kewangji upcoming 2027 MAC election along APHLC atum kang tangkring pen kache song dun lang pu bangla ke lam ki joy lake long korat trok ahomusti long pen bang korat trok alidar yong si alang litum
non penang paklang tek pelotang te amhang amedu pelotang te leadership lelang tumang paklang latum long ke leadership ta latum long ke totally crisis Ladakh Central long bangpho bangtro katum se chihuri tot lo alang tumang bong anta me chiun e cheton te nang tum kaki tami chin thek long lo je litum Ladakh APHLC long bangke kang tangkring asong yapu pelotang te Central Committee long bangke je ai ka thar helo lapen alang li long ka charab dun alang li koli ke tumang bong pen bangke angtong di ka thar helo nang te alang li tum bahini yang bong stame kaki taron di laki li tum radar tum si thek prong lam lo lake alang li tumang bong ka chebahong apong alang li tum ala angtong di ka thar tum isi group museum asom de koklo nili hala tum group pu ninge konan koklo si alang li tum group tum je long walk kedam hut je dak Central Committee pen alang li tum thangnat kaciun da wi pu si alang li tum angbong halas hut isi kontroversi wang lo li tum radar tam alang li tum pan thek don long lo Kopi pot lo alang tumang bong. Ajada sai alang tum claim bis tame kacing wai. Mesen pensi ajada son tame pacun ponji bu bangka alang tumang bong. Kai kita wi laken nili arlo lam sini lang than lo nili Central Committee long kwan ne kedodun pen alang tum kacing wai kapahem so alam puthak anda nili chini pon lo. Sila bang so alam the puthak bangke nili pini midiang no ningje reji plong ga dirdingoji. Stame nili APHLC arat tumapan nang lipi posi BJP idun lo pelotang kan nili hal la bangso kuison angkar ju tuma phan nili la bangso lam nili atumi dik pen same nili abang putih la phan same than lo jela bangso APHLC atuma bangke non ke bangji MSC election bangke alang tum candidate anda chetoy dun ende dei la pen candidate anda alang tum ahin pen chetoy dun thek theji jola puan lo si alang tum bangke non MLA election hut ke rem penan first tame alang tum dabu alang tum la anso se alang tum margin nang he no thu lang lapen alang itu la ansol si alang itu ke rema bang nang lang no la lakin nili lam lake kopilo mapu ke ede long lek luk pu bang sar palam the song taksi lakin nili lama teng si cekok po non ke bang di 2027 MEC election bang alang itu ansol se ke rem lang nuk pik pen se rem pon la